Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Februari 2017 bicíbbaror hóbor. Añí Ru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror sorké. Bústemor elaka Adda Bensera hoóde yíanor mazé farar zimmadar óiccoré mulai óiccoré mul sáñti loiyaré zulúm gorér masum Rohingya ókkolóre. Mongdur uttore Satkanna farar mazé sózon Rohingyare becá-becí zulúm goijjé farar ezzon tabbíye lagai diyaré. Bangladecór mazé asé dé Rohingya refuji ókkol Thingassoror mazé nozaibólla bóliyaré awaz tulér fura duniyar muúntu. Bangladecór mazé óijje dé jañs Futfotila Malaysiattú, yíanor mazé asé dé moksódoré fura óibolla bóliyaré tamám masum Rohingya ókkolóttu duar dorhás. Mongdur doine Rohingya ókkolóre zulúm gorér cek pointor mazé asé dé zimmadar hókumotor BGB ókkolé. Mongdur uttore Ayussoror farar zimmadar óiccoré muiye Rohingyare bisar gorí dibo hoi thiañ loi baade yó gorí nodedde yían zanaiyé. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Búsdongor elaka Adda Bensera hoóde Doinsara fara yíanor mazé giyói dé 2 macór bútore masum Rohingya ókkolóre farar zimmadar óiccoré mu Salamotulla ar híbar fua Rohimulla ar farar Semu Remu itará loi miliyaré becá-becí thiañ ókkol farar dukkíta Rohingya ókkolóttu tulí tuliyaré honó kusúri sára loi féler. Héndilla foila cúrur mazé 2 macór bútore fañs motto farar mazé militari ar negasom fulic ókkol góillil dé októr mazé fottí baror mazé ek górottú ek baror mazé 2000, arek baror mazé 3000, arek baror mazé 5000, arek bar 5000, arek bar 10,000, héndilla fañs bar thiañ tuillé. Militari góillil dé októr mazé faijje hána fina híin ódode diyé, mogor híinor bahana di fisóttu abbar ódode thiañ tuillé. Héndilla ódode arek bar híyar agottu ziín Mesarangor mazé gór nái hén hoiyaré ekbar gór báñgar thaim accíl dé októr mazé héndilla kissú górottú 3 lakottú 10 lak foijjonto ekkán górottú loiyé diyó asé. Yá baade ehón last thaim 10 taríkor mazé arekbar. Fottí ekkán Rohingya góror hórabi dahái, kissú góror sáni nái, kissú góror berá nái, ar kissú góror mazé meçi asé hén hoi hoiyaré iín beggúlun ehón uzu gorá forer hén hoi fottí ekkán górottú arekbar thiañ tuillé. Iín siríf ziín militari theram ókkol asé, híinor bazá di diyaré, héndilla gorér bóliyaré farar Rohingya ókkolé zanaiyé. Mongdur uttore Satkanna fara hoóde yíanor mazé giyói dé háilla sózon masum Rohingyare dóriyaré farar uggúa tabbé zibár nam Cómsu, bafor nam Nobi Hóson, ibáre háitto giyé, maitto giyé, kiris loi, dou loi, hén hoiyaré, híbar nisottú, íbar sáñti aró tinzon tabbé, hítarar áta militari loi, fulic loi zaiyaré, itará sózonoré dóri aniyaré, becá-becí maradára goijjé. Maradára gorí baade, laásottú tuáñra hóraf manúic loi taallukat asó, ar tuáñra becá-becí farar mazé héndilla niki hóraf ham ókkol gorór hén hoiyaré, ilzam diyaré aijja binna 11 bazde tunor mazé ekzonottú 6 lak thiañ dóri loiyaré eri diyé. Héndilla aró farar masum ókkol 14 zonor foijjonto saráng, héndilla negasom fulic ókkolóre hítara diyé bóliyaré farattú zanaiyé. Ehón farar hálot becá-becí hóraf bóliyaré tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Bangladecór Teknaf elakar mazé asé dé Rohingya refuji ókkol bout bosór age lótiyaré zaga yíanor mazé táiyaré aiyér, zeéñtte lóti Arkanottú híjorot gorí aigiyé goi, híya lóti, híya baade e bosór 9 Októbor baade becá-becí duk faiyaré Rohingya ókkol aiccé. Ehón hítara beggúlunoré Bangladecór ziyán niki Thingassor Motor gará asé dé yíanor mazé Rohingya refuji ókkolóre nizaibólla bóliyaré Bangladecór gobormene kucíc gorédde yíanor mazé ziín Rohingya refuji ókkol asé hítara tamám duniyair mazé buzádde añára siríf eçé Bangladecór uore táibolla aiccí dé noó, ziyán añárar uore zulúm asé ar Borma gobormene añáráre ziyán niki decóitta hókottú maárum goríyaré zulúm gorát asé, yíanor bisar saibólla bóliyaré añára aiccí dé. Zodi añárár bisargán faiyaré, añáráre wapes añárár zominor mazé zodi duñrai dedde óile añára zaiyum boi, añára híyar age 1 minit foijjonto dec yíanor mazé notáikkúm. Añára ehón moutottú basiyaré arek motto moutor foñtor mazé keéngorí zaiyum bóliyaré tamám duniyait asé dé insán ókkolóre zanaiyé. Arkanor mozulum Rohingya ókkolor moutor hóbor loibólla niyóille dé Malaysiattú jaáñs Futfotila yían, yar agottú Bormár mazé uijjíl, Bormár mazé ziín diya foré híin di baade híyanttú abbar ruwana ói Bangladecór mazé foóñiccíl. Bangladecór mazé kissú wajár zoriya ze zagar mazé zaa foittó hé zagar mazé foóñsi nofaré. Ehón Bangladecór ziyán Cottogram jeçí asé, híyanor mazé foóñsi baade kessú mal ehón Bangladecór uore tuillé, jañsottu ziín Ruáingar namor mazé modot goríbolla lak lak maincór kóab ar cót cót manúic ziín jañsor mazé asé, hítarar sópna yían ehón fura óibar rasta kothín ói giyé dé híanolla bóliyaré duniyar uore zedún Ruáinga masum ókkol ar Ruáinga mozlum ókkol asé, beggúlonottu duar dorhás goijjé dé, zendilla dilor mazé ekláas loiyaré sóforor mazé neillé, héndilla Ruáinga ókkolor cehéra sai faribólla tarár dilor mazé asé, Ruáinga ókkolor háte háte tará kessú Ruáingaré modot goríbolla bóliyaré ze niyot loi neillé, hé niyot fura óibolla bóliyaré tamam duniyat asé dé Ruáinga mozlum masum ókkoloré duar dorhás goijjé. Mongnut doine mein rud rastar mazé ziín cek point ókkol asé, híinor mazé ehón Ruáinga ókkoloré becá-becí zulum gorér. Eddá hottú NVC kador bahana di manúic ókkoloré aáza goittó noder, ar eddá hottú zodi aré honó surote ítara aái faredde óileyo, fottí cek pointor mazé hás gorí maiyafuain ókkoloré matár nummal lofélai ar geçor muúntu háñçiyaré héndilla goríyaré fara forer. Yá baade ziín niki Ruáinga ókkol besakina goittó dé kessú códor ókkol accíl, hítara yar agottú ekkán malor fisé 1 thiañ hóssa óile ehón ekkán malor fisé 5 thiañ hóssa ór, ziín hár ekkán ciz thiañ loiyaré gorá forer zendilla. Hár cek pointor mazé garíwala ókkolottu dhabol thiañ diya forer, ziyánolla 1 thiañ garí bára loiyaré foóñsito dé ciz ehón 10 thiañ garí bára zargói, ziyán 10,000 thiañr malor mazé aró 10,000 thiañ hóssa ór, ziyánolla ehón Ruáinga ókkol Mongnut doine asé dé híin becá-becí dukkót bóliyaré farattú zanaiyé. Mongnur uttore Ayusor hoóde fara yíanor zimmadar Oicor Muziba Salamatullah asé, híbare farar mazé óiye dé ekkán femilir mosola ziyánolla bisar diyé Salamatulláre farar zimmadar hísafe. Salamatullaye foila cúrur mazé maiyafua zibáye bisar diyé híbattú 3 lak thiañ loiyé. Yá baade zibá loiyaré bisar soler morotfua híbattú 5 lak thiañ loiyé. Loi baade yó ehón foijjonto bisargán holo halotor mazé fáisala gorí node ziyánolla farar zimmadar hísafe bisar diyé, ar bisaror ziín hóroc asé iíno diyé, yá baade yó honó ekkán bisar nófade híanolla bóliyaré morotfua edde maiyafuar torfóttu dunó dhahottú cíkayot diyé, ziyán añára Ruáinga koumolla bóli hás gorí ziín niki goórment asé, híin baade nizor koumor bútore ziín zimmadar ókkol asé, híine yó honókkán sóihi bisar mozlumor uzu saiyaré nogorér bóliyaré farattú cíkayot diyé. Yá baade híin honnúa de yían farar zimmadar Oicor Mu Salamatullattu zana asé bóliyaré yíano farattú zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.